D'Stad Lëtzebuerg war nach virun net allze laanger Zäit eng attraktiv a propper Stad, sou wéi sech dat fir eng Haaptstad gehéiert. Déi lescht Joren iwwer huet sech awer d'Stadbild no an no verschlechtert. Dat ass och am Laf vun dësem Summer ville Bierger opgefall, déi eis dës Fotoen zoukomme gelooss hunn. Mir hunn ee groussen Avantage effektiv, dat ass, datt d'Leit, d'Wieler mat eis schwätzen an eis Saachen erzielen. Well mer elo hei grad um Royal Hamilius sinn, do ass eng eng Damm, déi mech kontaktéiert huet, déi huet hei fir ganz deiert Geld, Dir kennt jo d'Präisser hei matten an der City, e Penthouse kaaft an déi verkeeft dat elo nees, déi plënnert fort, well se seet, no 6 Auer 6 Auer owes, mir schwätzen net vun nuets zwou Auer, kann se mat hirem Hond net méi virun d'Dier goen. Hei um Royal Hamilius um 6 Auer, Leit ugepöbt, Leit bedrot oder Leit fillen sech zumindest bedrot. Ma da muss hei eng Präsenz si vu Police oder vu private Sécherheetsbeamten. Déi selwecht Klack kritt een och aus anere Stater Quartieren ze héieren. Ech hunn eng Damm vun aus Dänemark, déi zu Bouneweg wunnt, déi reegelméisseg schreift, an net nëmme mir, mee dem ganze Gemengerot, datt se hir Kanner net méi kann dobausse spille loossen, well an hirem Virgäertchen an um Trottoir an iwwerall Sprëtze leien a Blutt an aner Saachen, wou s de net wëlls hunn, datt deng Kanner sollen dermat spillen, respektiv wou et souguer geféierlech ass, datt d'Kanner sech géifen usteechen. Ech hunn eng jonk Damm, déi schafft op enger ganz grousser Bank, déi all Dag duerch Péitruss geet, duerch de Péitrusspark. An da gesäit se do genau déi selwecht Saachen, Sprëtzen, Blutt, aner eekleg Saachen, wou s de da muss derduerch trëppelen. An et ass emol net dem Service de l'hygiène e Virworf ze maachen, well déi fänke jo och net moies um 4 Auer un ze botzen an deem Park. Mee do misst ebe vill méi geschéien. Och en Awunner vum Kierchbierg bedauert eis géigeniwwer, datt den ëffentleche Raum ëmmer méi verkënnt. Mir wëssen, dat e Manque vun der Polizei do ass, e Manque vun der, also d'Leit fillen sech onwuel, onsécher an der Stad. Fréier ass de Parkwiechter, deen huet d'Leit vun der Wiss gedämpt an do huet keen eng Fro gestallt. Dat war esou, et war Règlement communal déi Zäit, méi war et ni. An dunn ass dat gemaach gi vun 20, 25, 30 Joer. Do huet kee Mënsch, an do war, also do waren aner Valeuren do, loosse mer et emol esou nennen, déi haut einfach mat Féiss getrëppelt ginn an d'Regierung, déi kritt d'Saach net, net gebéit. Fäerdeg. Ass et eng Inkompetenz, ass et en Net-Wëllen? Mir zéien och eng gewëssen Zort vu Kriminalitéit, zum Beispill all déi Kettenklauerten, déi d'Ketten erofräissen an esou, déi zéie mer hei regelrecht un, well se wëssen, datt se méi oder manner ongestrooft dat kënne maachen. D'Heescherten zéie mer un, déi wëssen, datt se hei gutt Geschäfter maachen. Et war jo nach rezent e Beispill op rtl, wou een da gesot huet, wat en dann esou den Dag verdéngt a wou d'Leit mat Recht gesot hunn, ma dee verdéngt méi netto de Mount wéi ech, deen ech schaffe ginn. Gell? An dat schwätzt sech jo erëm an dat zéit dann déi Leit un. Am Park Réimerwee um Kierchbierg hu mir eng Rei Leit begéint, déi fir d'EU-Institutioune schaffen. Och si hunn an Uecht geholl, datt sech d'Situatioun am ëffentleche Raum an der Lescht verännert huet. Qu'il y a des choses peut-être qui passent qui ne passaient pas avant, c'est ça la raison. Par exemple? Des gens agressifs peut-être parfois ou des, des vols, des petites vols. Last winter there was a mugging here and actually uh, the person that assaulted uh, was passing by me and uh, asked me not to follow that path to turn back so yeah I didn't see anything myself but uh, uh, made me feel really insecure so since then I avoided this area at night. But I didn't notice here a difference, but I have noticed some tents there on the Kennedy. Yeah. Wat dann ouni Zweiwel zu enger méi propperer Stad bäidroe kéint, sinn zousätzlech ëffentlech Toiletten, well déi sinn nach ëmmer rar geséint. Wéi vill offiziell Toiletten hu mir am ganzen Territoire vun der Stad Lëtzebuerg? Charly's Gare war e Schandfleck während 15 Joer, géif ech emol soen. Dat war jo onméiglech onpropper do. Mir sinn eng Haaptstad a mir hunn net genuch Toiletten. D'adr fuerdert de Stater Schäfferot op, fir och an dëser Saach verstäerkt aktiv ze ginn an eng besser Hygiène am ëffentleche Raum ze garantéieren.